Ngasi Kuraw Yaifraba numit asida kaisu khangjadraba nanaina ipa ipusin thambiramba puyagi waikadang mayamda khanganjage masina soikiba lankiba yauragasu mipum khudimana ngakpinaba amadi kamena pibinaba nisingjari hariu puya asi nongkhai puya amailon koba puya de lutukjarapani asi aina thamjagdaba topic asi miyoiba koina ahn matam oiraba naha matam sida koina na yakpa matamda mi asibu yaroi haina khalakpa mikupta numit nomaijing nithokaba haina leiriba chayon taret asida koina nithokabada hariba miyoi asi leikitaba yayan thajaba leitaragadi hariba numit dugi karama matamda mi adubu sigani haibagi matam takpa tamo puyada lutukjabani koina hariba tikatjabda phangjariba puya asibu mayamna haubiloibu tabiyu amadi mathangi kanaraba kayama hapjarake maram aduna koina subscribe tobiyu like share tobiyu haina singjari haujarake nomagi manungda siba yabagi matam nomaijing numita siba tarabadi numit yungmamdai numit yungma matung pung 1:30 natraga ahing yuthakta matam masida sigani aduga nithokaba numita siba tarabadi ayukki numit manggon mayai yauba matam yungthak hankiba matung pung 3 gi matung ahing nongai matam pung 3 soida sigani takpirami aduga laiwapok numita oiba taragadi ayuk numit manggon mayai yaubada numit yungma matung natraga numit yungma matung pung 2:30 taba natraga nungdawaram numidang pung 4 soida sigani takpirami yumsakisa numit numita siba tarabadi ayuk pung 10 minit 30 natraga nongangadaba pung 1:30 walingai asida sigani takpirami sangoja numita siba tarabadi numit tagadaba pung 1:30 walingai natraga numit tabada natraga nongyai matung pung 1:30 tabada sigani takpirami aduga loinana irai numita siba taragadi ayuk pung 10:30 tabada natraga numit yungmada nongyai yaugadaba pung 1:30 walingai matamda haina takpirami aduga awoiba thangja numita siba tarabadi ayuk anganbada numit yungba matung pung 2:30 taba numit tagadaba 1:30 walingida numit tabada nongyai pung 1:30 tabada natraga nongamgadaba pung 1 minit 30 nongamdada sigani takpirami hariba paipuna thambiramliba puyarchigi matungina haijabani naina khangra haidana sanjan sajana haijaba nati maram aduna mayamna wari sibu koina sigi pung kudimagi undong kudingda koina asibasi khanghaudana sikiba adi sibadu thengnahudaba aigi ima aigi isa siba matam na matamda ai hal thengnahudaba mayam leibadu hariba numit masing asida mi adubu hen hanjanba taragadi koina hariba matam sida sanaviraga oya tosinna salanggibagi ama kudong saw leikadra kanjaduna si putoksarabani oya punapu aina takadu pungtoksari efare